Bienvenidos a Medita con Pao. Me llamo Paola y estoy encantada de acompañarte en este espacio de meditación. Muchísimas gracias por el apoyo que me das. En el vídeo de hoy te traigo una meditación guiada que va en consonancia con el tema del mes de marzo de 2021, en la flexibilidad y el equilibrio. Antes de comenzar, te voy a invitar que vayas a tu espacio de meditación si te encuentras en casa, que avises en esta a las personas que te acompañan para que te permitan disfrutar de la práctica de hoy en total plenitud. Si estás fuera caminando, haciendo deporte o disfrutando del aire libre, puedes continuar prestando atención a lo que te voy guiando y así disfrutar y sacar más beneficio del paseo que te estás dando hoy y de este espacio que te estás dedicando para ti. ¿Ya estás lista? ¿Sí? Te dejo unos segundos más para que encuentres ese espacio en el que te sientas cómoda y estés preparada para la práctica. ¿Estás lista? ¿La has encontrado? Si aún no, pausa este vídeo en este momento y encuentra el momento, el lugar en el que te sientas en armonía, concentrada y preparada para disfrutar de esta meditación y sacarle el mayor beneficio. Y cuando lo estés, simplemente dale al play y disfruta. Vamos a llamar a la concentración y para ello vamos a utilizar como vehículo la respiración. Primero vamos a cerrar nuestros ojos y vamos a observar cómo está nuestra respiración, qué ritmo tiene, desde dónde nace, si desde el diafragma, sintiendo cómo la barriga se hincha al inhalar y se desinfla al exhalar, si nace desde el pecho, desde el centro de tu pecho, los pulmones, expandiendo la caja torácica y si es lenta o es nerviosa, o si sientes que viene desde la clavícula, donde es más agitada. Toma conciencia de tu respiración sin alterar nada. Todo es perfecto en el momento en el que te encuentras. Y una vez que has tomado conciencia, vas a tomar 3 respiraciones profundas, inhalando por la nariz, suave y lento, y exhalando por la boca, suave, lento y consciente. Al inhalar te vas a llenar de vida, de aire, y al exhalar vas a llevarte con ese aire que sale de tu cuerpo todas las toxinas, toda sensación negativa y toda la tensión acumulada. Hazlo a tu ritmo. Comenzamos juntos, inhalando en 1, 2, 3, 4. Y exhala en 4, 3, 2, 1. 2 veces más. Inhalas. Exhalas.
Una última vez, inhalas. Exhala. Ahora nuestra respiración va a ser tranquila, inhalando y exhalando a su ritmo natural, tranquilo, pausado, invitando a la calma. Ahora, cuando estés lista, escucha a tu cuerpo y observa si hay alguna parte de él que está llamando tu atención. ¿Qué te está diciendo? Te dejo un espacio para que lo encuentres, lo escuches. ¿Ya lo has encontrado? A tu ritmo, sin prisa. Cuando lo tengas, identifica qué estás sintiendo, qué tipo de emoción te está llegando y dónde se localiza. Sea cual fuere, vas a inhalar y enviarle oxígeno a este lugar para que se relaje, se destense y te permita estar en armonía y en serenidad. Ahora vamos a volver a tomar una inhalación y vas a llevar tus brazos sobre tu cabeza, estirando, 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 estirando y soltando con la exhalación. Una vez más, inhalas, estira, estira todo tu cuerpo, todos los músculos, ténsalos estirándote como quisieras alargarte. Y exhala soltando, liberándote y sintiéndote más ligera. Una última vez. Inhalas, estira, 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 crece, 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 crece. Y exhala soltándote, sintiéndote más libre y más flexible. Disfruta de este momento. Ahora vas a visualizar una esfera de luz, de energía, que al inhalar sube por tu espalda llenándote de luz, de energía, sintiendo el calor, como un abrazo, hasta alcanzar tu coronilla. Y al exhalar, baja lento y suave por delante de tu cara, tu pecho, hasta volver a tu chakra raíz, al suelo pélvico, sintiéndote lleno de energía, lleno de luz y cómo esta te va dando cada vez más serenidad, más claridad y mejores vibraciones con las que te sientes fenomenal y en paz contigo. Comenzamos inhalando, esfera sube. Exhalando, esfera baja. Hazlo a tu ritmo. Primero vamos a empezar lento y luego vamos a ir aumentando la velocidad con la que se mueve esta esfera. Inhalamos y exhalamos, la esfera baja.
Inhalas, la esfera sube. Exhala, la esfera baja. Inhala, la esfera sube. Exhala, la esfera baja. Inhala, la esfera sube. Exhala, la esfera baja. Inhala, la esfera sube. Exhala, la esfera baja. Inhalas de nuevo, la esfera sube. Exhala, la esfera baja. Tómate un minuto. Con los ojos cerrados o concentrado en las sensaciones que se producen en tu cuerpo tras estas respiraciones. Sientes el calor, sientes como si una energía, una vibración interna se te inundara el cuerpo. Si igual sientes como un vaivén, como si te mecieran en el agua o en una hamaca, es normal, es la respiración. Disfruta de este momento. Vamos a hacer ahora una segunda ronda. Inhalas, la esfera sube. Exhala, la esfera baja. Inhalas, la esfera sube. Exhala, la esfera baja. Inhala, la esfera sube. Exhala, la esfera baja. Inhala, la esfera sube. Exhala, la esfera baja. Inhala, la esfera sube. Y exhala, la esfera baja. Vuelvo a dejarte un minuto de tiempo para que disfrutes y visualices e integres en ti esta segunda ronda, este avance de esta meditación. Y vamos a ir con la última ronda. Vamos a volver a concentrarnos en esa esfera de luz que cada vez es más grande, cada vez está más llena de energía y cada vez te llena más de luz. Y sin darte cuenta, te sientes anclada al presente. Estás disfrutando de este tiempo, dejando fuera aquello que lo perturba. Y antes de que vuelvas a perder la concentración, vamos a ir con la tercera ronda. Cuando estés lista, comenzamos.
Visualizas esta esfera de luz en la base, en el suelo pélvico o en tu chakra raíz. Inhalas, observando cómo esa esfera sube por la parte posterior de tu cuerpo, la espalda, hasta alcanzar el cielo de tu cabeza. Y al exhalar baja por delante de tu cara, por delante de tu pecho, tu abdomen, y vuelve a la raíz, al suelo pélvico. Inhalas de nuevo y la esfera sube, alcanza el cielo de tu cabeza y exhala bajando y alcanzando de nuevo el origen, la raíz, el suelo pélvico. Inhalas de nuevo. Exhala, esfera baja. Inhala, esfera sube. Y exhala y desde la corona baja por delante de tu cuerpo hasta alcanzar la raíz. Inhalas de nuevo. Y exhala, esfera baja. Inhala, esfera sube. Exhala, esfera baja. Inhala, esfera sube. Exhala, esfera baja. ¿Cómo te encuentras? ¿Qué observas en tu interior? ¿Notas tu cuerpo relajado? ¿Cómo los pensamientos de tu mente van más despacio? Sintiendo por un momento la sensación de tener la mente en blanco. Concéntrate en esto, respirando con naturalidad. Te dejo el espacio. Ahora, para seguir invitando a la flexibilidad mental y espiritual y este amor propio, vas a decirte conmigo, guiándote, me veo y me reconozco. Me amo tal y como soy. Y todo es perfecto en su lugar. Repetimos una vez más. Me veo y me reconozco. Y todo es perfecto en su lugar. Me amo tal y como soy. Una última vez. Repetimos. Me veo y me reconozco. Me amo tal y como soy. Y todo es perfecto en su lugar.
Cada vez que lo sientas, acude a esta meditación o a estas palabras para devolverte a tu centro y que te permita flexibilidad y claridad en cada acontecimiento que se presente en el día. Muchas gracias por la magia de este momento y por elegir este espacio de meditación para crecer un poquito más. Nos vemos el jueves que viene. Hasta pronto.